Saluhut parhalado, HKPP Bonang Indah, pasaton selamat hari Minggu ma dihamu amanginang, remaja na pasubulung nama dohoti ibadah permingguan sadarion. Huriani tuhatta nani haholongan, mersadani roha mahita musaya sadarion, lau mamuji tuhatta di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis, topik ni minggu ta Yesus Kristus manguduhon hita rodi saliling ni lilingna. Atong sian nasaroha dohot hapor seaon, tapasanga matuhani, tapuji ma iba na marhite na maredde, siya bukwede nomor 14. Puji hamu Jehovah tutu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dangahu na punasa, poda ni na marsuruahu doi, molo adong manangise na mabaylo mo ni rohani amai, boton ni ido taringot tupodai, manang na siya debatai, manang na huhataho ni siyan roha-rohaku sadiri, songon na nido ni surati, akabatangaek na mangolu do mabaor siyan pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasoha tudosan jala pardenggan basa, rodi saleleng ni leleng na do asini roham, mauliate ma rohanami tuho, ala dirama uti ho hami sian nas salaon sahat rodi sadarion, upuji hami ma ho, ala nauk sahat tuhami barita na uli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus.
na Pangulo kami. Mauliate hudok kami tuho, ala dibagasa dame do tasonanga dileoko hatam na badiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala tarparange ho kami parange na badia. Saya jari jala pai baru marohanami, asalamias hami, rori hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paredes ya buku de 527 ayat sada 102. Tangyok kamu mah patik ni debata ima patik balimahon sahatro dipatik basa puluhon patik balimahon iko pasang apa mudo natorasmu asa martua ho jalalileng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho patik paunopon unako mamunu patik papituhon unako mangalaku patik bawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakkon hata nasututu maralohon dongat jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongan dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongam manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ido sahatna rap mangidugugo ma hita tuarupan ni dibata la mangulahon nawabar tupatik nahin li Tuhan dibata saya pergugui mahami mangulahon nawabar tupatik nahin amin.
Satopoti ma dosata tuadopan nirebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi. Manopoti jalamang ngagukod dosa nami. Macay jojot warsahi hami ho. Marhite hite pikiran dohot hata dohot pabenan nami naroai. Dakuha holongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tod dinami. Dohot nasa gogo nami. Dang nang dongan nami. Dak dosot diri nami hubay kami. Dibaheni tama rimasanmu jaluh umummu hami. Tuhamatean saleleng nilileng nai. Alai nama po urus mahamin waing tua sini roham nagodangi mangido sian nasa roha hasesani dosa nami caluhutna sayurupi mahami paubahor roha nami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangolu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon amen. Tapi gima hata baga-baga taringut Tuhan sesani dosa. Satokit do hutadi koko alai papuku-puku ho muse marhite-hite akka asine roha godang. Tagat di parpiar ni muruku hutabuni ho bohiku satoki marado poko alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nileleng na asiaku ho ninna jaho basi palua ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama hatani ribata nagebe
turpuk epistel tuhita di minggon imana tersurat di Poda 25 Mamukasan ayat 2 satu ayat onom tajahama marsikat soring manang responsoria. Hamuliaon di debata doi makomion hata alai hamuliaon yakaraja doi sumulikit hata. Iko sirangot do akatak-tak siap perak jalaruar ma ula-ula na arga bayanon ni panopa. Unak patongam-tongam dirim di jolo ni raja. Jala unang jong-jok ko diinganan ni halak na balga. Ido sahatna martua mahalak na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tahatid dakko maha porsiaut tai songon na hitanit dakkon ni dongatta saha porsiaut di sadok portibion rap mahita madok au porsia au porsia nama tetar paja dari ana di au pinasilan natua tu berbentuk
Gor Ina Kamis.
Tapi kema titing di huriata. Huria nahi naholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon matik ting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu tanggal 31 Agustus tahun 2025. Goar ni minggu ta sadarion ima digoari minggu 10 sadaon dung Trinitatis dohot topik Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng lelengna. Pelean khusus. Di ari sadarion papungu pelean khusus dohita tuha perluan diakonia sosial HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop pelean khusus naung pinarade ni huriata jala dipasahat tu kotak pelean ditiki pelean paduahon. Kebaktian Padang Punguan Kor Letare HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu Minggu tanggal 30 sada Agustus tahun 2025 maringanan di Anyer di Patupama Kebaktian Padang Punguan Kor Letare HKBP Bonang Indah nani uluhon ni amang pandita Kristian Muatua Lumban Tobing. Kunjungan gerejawi di ari sadarion Minggu 31 Agustus tahun 2025 Punguan Kor Ama Saresot Bonang Indah Patupaon kunjungan gerejawi tu HKBP Binong Permai. Partangyangan Wik di ari Rabu tanggal 3 September tahun 2025 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriatama Partangyangan Wik Ima Wik Yerusalem di bagas ni keluarga Amang J Situmorang Inang MA Boru Pasaribu nama ringanan di Perumahan Karawaci Residen Blok B Sia nomor 6 Tanggrang. Wik Nazaret di bagas ni keluarga Amang Situa Hasaragih Inang BR Boru Simangucong nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok PP Sada nomor 36 Bonang. Wik Efrata huhut acara pangapulion di bagas ni keluarga Amang N Sagala Inang GRB Boru Panggabean nama ringanan di Perumahan Mendang Lestari Blok B Tolu nomor H 10 Sada Medang. Dipangido tusude ruas ni huriata tarlumobi na adong di Wiknabe asa ria mandahoti partangyangani. Kunjungan kasih Pokja Marturia HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Kamis nanaengro tanggal 4 September 2025 naeng di Patupama kunjungan kasih Pokja Marturia HKBP Distrik 20 Sada Banten tu wilayah suku Baduy Banten nani uluhon ni amang pandita Bernard Manik MTH Kepala Departemen Marturia HKBP. Utusan Sian HKBP Bonang Indah Ima Iana Kota David Ronaldo Purba anggota Pokja Dohot Pengurus Multimedia HKBP Distrik 20 Sada Banten. Saitu hatama nama masu-masu ulaon Mardalan Dohot Denggan. Surat Parmahanion Sian Opoi Eporus HKBP. Surat Parmahanion Sian Opoi Eporus HKBP di Jahahon di ujung ni Tikting. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas nirohama sude ruas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 25 sahatu 31 Agustus 2025. Hata nitu hata si peopota ma
Ima natar surat di sada Korin tolu ayat 10 sada. Aedang tarapauli ojahan na asing, dukoni naung ojaki ima Yesus Kristusi. Aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe, boi mata jaha di file na naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Week. Saldo huriata pertanggal 30 Agustus 2025 ima 2.560.870 sada rupiah. Saunari tatangihon ma surat Paramahanion sian opoi Eporus AKBP. Surat pastoral Eporus Huria Kristen Batak Protestan menyikapi situasi bangsa Indonesia. Damai sejahtera dari Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus menyertai kita semua. Saudara-saudari terkasih umat HKBP yang dikasihi Tuhan, sejak tanggal 25 Agustus 2025, gelombang unjuk rasa telah terjadi di Jakarta dan beberapa kota lainnya. Sebagai gereja yang turut merasakan denyut nadi bangsa ini, HKBP menyikapi situasi ini dengan penuh keprihatinan. Sekaligus harapan agar gejolak yang terjadi dapat menjadi pintu menuju kehidupan berbangsa yang lebih adil, bermartabat, dan berkeadaban. Kita merasakan duka yang dalam atas korban jiwa dan mereka yang terluka dalam aksi-aksi tersebut. Setiap nyawa adalah anugerah Tuhan yang sangat bernilai. Oleh karena itu, mari kita jaga kehidupan dan harkat kemanusiaan sebagai sesama saudara. Kami mengingatkan bahwa unjuk rasa adalah hak konstitusional warga negara. Namun hak itu mesti dijalankan dengan cara-cara damai, tertib, dan penuh martabat, tanpa kekerasan, provokasi, ataupun ujaran kebencian. Kita berdoa kiranya pemerintah dan segenap penanggung jawab negara dianugerahi Tuhan hikmat, kearifan, kerendahan hati, dan keberanian moral untuk sungguh-sungguh mendengarkan suara rakyat. Sebagai gereja, kita percaya bahwa Indonesia hanya akan kuat apabila dibangun di atas pilar-pilar keadilan, solidaritas, dan kasih yang inklusif. Indonesia adalah rumah bersama yang harus dirawat dengan dialog, jujur, saling menghargai, dan komitmen pada jalan perdamaian. Kepada segenap jemaat HKBP dimanapun berada, saya mengajak, teruslah berdoa bagi bangsa dan pemimpin kita. Mari kita jaga persaudaraan dan jangan terpecah oleh siapa dan apapun. Kita menunjukkan teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, keadilan, dan keteladanan dalam kehidupan sehari-hari. Kita percaya kasih Allah lebih besar daripada kebencian, dan keadilannya akan menang atas segala ketidakadilan. Kiranya Tuhan memberkati dan memimpin Indonesia menuju masa depan yang lebih baik. PA Raja Tarutung, 29 Agustus 2025, Eporus Huria Kristen Batak Protestan, tertanda tangan Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Songonima tik-tik ni huriata di bakasan mingguan debatama nama masuk-masuk hita. Amin. Maret demaita siap bukede 802 aisada diutna las tapapunguma peliata.
Martangiang mahita. Debata Jahoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Gop las niroka puji-pujian usap bahwa kami itu ada pamun na sunba diay. Upak kilalau kami dua leamang. Di asidok dengan dibasam na hujalo kami di bagasan sadarion. Ima di ari napi narba diamona leamang. Di pataru asidot holong niroham hami tu bagas joromam. Pasahaton hamolateon nirohanami tu ado pamun na sunba diay. Mamuji pasangap guarmu na badelitukan. Mau lihat hupasat hami tu hole amang. Disude pasu-pasum. Dinanaing tangihon nami mahatami alitukan. Pergugui, perbisuhi, persahalai mahami saluhutnya alitukan. Asa bui hutangiok kami, jala hu ulau kami. Hatam aliamang perdinggan basa. Atau ngaliamang makuling maho ainung ngarade hami manangi-nangi. Marhite Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Horas madihamu damang doho dainang. Salum. Basongon na galea te. Salum. Mau lihat ma dito hatta. Hata nitu hatta nagabe ujahan di partbungata di bagasan sadarion. Tadda hamolation ni rohatta tuadopan nabadiay. Imana tersurat di Heber 10 ayat 7 rodi ayat 10 pitu.
laos tajahama margat tisoring. Asa songona semangat kita teh. Ingot hamuma akan na manguluhon kamu. Napabuahon hatani debata tu kamu. Ujung ni perjalanan nasida ma berek kamu. Jala tiru kamu ma hapor siaon nasida. Unang maolo kamu ela ni poda naragam jala na lain ay patut do marhite-hite asini roka gabe tugu roka dada marhite-hite parpanganon naso marguna di akka na mangaro ditisa. Ay dibalian ni parsaoranido ditutung sibuk ni akadorbia dung dibuan situa ni malim mudari tubagasan bilut nabadia alani dosa. Di bahini terdapat maibana tubalian ni parsaurani mamorsan haleaon nai. Marhite-hite ibana mata pelehot toktong tu debata pelean puji-pujian ima parbueni bibir akka namar hatopotton goarna. Alay nang malupa kamu mabay na dinggan dohot mamlot asini roha. Ay di halomon debata do akka pelean nason. Tangingon hamuma akka namangulukon hamu. Jala oloy hamuma nasida. Ay nasida do majagai todimuna. Laos nasida do maralus sogot nang mamarlas niroka nasida disi. Unang mardongan hoi-hoi ay dang uli munay. Ima anggo sakatna. Huria na hinaholongan di bagasan koar ni Tuata Yesus Kristus. Di minggu palimahonot tutu dibuat do topik. Sian huria tak nabuloni. Ima Yesus Kristus manguluhon hita rodi saliling nililingna. Nian takaporsiay do bahwa dang adong uluan di Portibion yanggo so Yesus Kristus. Songonino namasa di Huria Heber. Memang dang takas ise nama nuraton suraton tu Huria Heber. Ima bangso Yahudi. Di partikiani Huria Yahudi Kristen tung macegudang do ro ela-ela. Nalako manogihon nasi gabe mulak tu zaman-zaman ritual. Odo nasada si nagabe panggonggomi, nagabe holso-holso ni hala Kristen Yahudi di hati kai. Asab gabe mulak nasida tutu. Gabe manobba ritualisme. Adong masahalak bawa na manuraton surat tuhuria Heberon asa hot nasida di haporseaon marhite Yesus Kristus. Ragam do akana masa niadopan nasida di hati hai.
Gudang akka gosip, gudang akka ela-ela na dia doping ala Kristen Yahudi di hati hai. Nuaing saka matu kita dia pala partikianon. Kita hala Kristen tong do gudang akka ela-ela. Hagaoron na masa di kita. Songonido di hati hai di bangsa Yahudi tung macai godang do akka namasa di hai tihai gabe ganggu rohani hakristenon nasida. Alai alani surat sahala bawon tu hala Kristen na adong di bangsa Yahudi hot nasida di haporseon nasida bahwa Yesus Kristus ima raja nagabe uluan di tonga-tonga nasida. Nang hita petutu hala Kristen HKBP na boloni marhite turpukon dito gihod di hita asa hot haporseot tai asa hot hita maruluhon gabe na manguluhok kita ima Yesus Kristus. Nian amang inang dihita di pertikian si saunarion dilihod do dihita sahala pemimpin di bangso songoni nang di Huria. Terlumobi di Huria HKBP na boloni di paluas di bata jala dihunjuk dosa ada pemimpin di Huria HKBP. Ali bohado kita uluani makarikoton man padamehon makatidakkon akan natutu di tonga-tonga ni Huria. Songoni dong pamaretta terlumu biya teh di partikian na parpudion gudang akanamasa akka hamaolon. Bohado tindakan ni masyarakat tu pamaretta. Oma nagabe soso-soso tu kita. Di paluas debata doi masa di panggulmiton ni ngolutta di bangso doko di Huria. Bohado kita makritik bangso negaron. Bohado kita mekritik uluan ni Huria. Bangso na mangulu di bagasan hakristenon ima na bangso na patuduhon na kepedulian tu masyarakat song-songoni nang di Huria. Kepedulian ni uluan ni Huria ima makarikoton ulaw mangaradoti akka ruas unang gabe masa akka arsak di tonga-tonga ni ruas. Damang dainang nahinaholongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Surat na tu Heberon ima nangaro akka soso-soso. Asa mangapoi, asa patuduhon las niroka tu bangso Yahudi nang porsea tu debata. Na parjolo ima mempertahankan haporseon nasida. Asa hot nasida haporseon nasida di hakristenon nasida manada Yesus Kristus nagabe uluan di tonga-tonga ni bangso Yahudi ala Kristen. Napaduakon ima mengajari hala Kristen Yahudi naung madok porsea tu debata. Yesus Kristus sebagai raja ni Huria
halak Kristen mempunyai misi. Kepemimpinan Yesus Kristus dan taboto melalui ritual-ritual. Marahasia ni debata tu bangso na porsea tu ibana. Damang dainang nahinaholongan di bagasan kuar ni tuata Yesus Kristus. Panugunuguon ni sahalak bahwa tu bangso Israel, bangso Yahudi a Kristenon, ima asahot na sida diha porseon na sida, jala porsea tu Yesus Kristus na mempunyai misi rahasia ni debata. Amin. Rahasia na sotaboto na silehon-lehon ni debata marhite Yesus Kristus tu kita di pangulmiton ni ngolutta di partikianon. Ima pacamotan manang rezeki. Bineren nak kaningan akadainang songon na lisu-lisu. Ate, mungkin alani pas minggu palimahon wan tanggal 20 sada. Na semangat do naking sejewu naing na rohamat. Pos rohamu na inang. Gogodo piak kayu amat tak. Na lehonon na doy jari marsubut tanggal sada. Ate. Ima rahasia ni debata, rahasia ni Yesus Kristus akapat camota marsak ita saunari. Alai pakirimotai diari marsogot na lehonon na do kita akka lasni roha. Songoni nang bangsotan waingon di bagasan ilu, di bagasan arsak, di bagasan hamaolon. Masyarakat Indonesia ale adong do namekel. Masada kekecewaan ni bangsa Yahudi di hati hai. Marhitei amang inang sahat tu hita di partikia sadarion toho matutu di hamaolatta alai hobar tu topik jala ipola ni jamita di bagasan mingguon ima Yesus Kristus manguluhok kita rudi salilin ni lelengna dia mai damang dainang Yesus Kristus mengalami hamaolot di hati hai. Tung macai dok do pakilalaan. Buidora sebagai refleksi di kita khususnya kita na hadir di huriaun terrefleksi hot jolo isedo na tersilang disilang na balgong. Alaniaha do ibana gabetar silang. Manaon na doki. Lau parade kon ingana di hita. Akana porsea di ibana. Oma refleksi di hita amanginang asa toktong hita marsihokot nang pe akka hamaolon akka namasa di tonga-tonga ni panggulumiton ni ngolutta tapasaka man tu debata Yesus Kristus nagabi uluwat di kita sebagai masyarakat, kita sebagai anak buah di sada inganan ni perkarya juata tetap mahita uduk tu pimpinan. Sebagai contoh amanginang duau pribadi gudang do tiki aktif au gudang do nama ngalea ela namar sogoni roha duau pribadi. Alaniaha tongdo niha porsiaon bahwa dangadong naso terpatupa debata
jala diajari duau di hati hai uduk tu pimpinakku. Teringot doau amanginang di tahun 80-an baru-baru masuk do piau sebagai PNS. Kebetulan amang boru ni amang silitongau do pimpinakku di hati hai. Dr. Pangara Hasiholan Hutapea. Kusaksi hodoi amang inang secara pribadi tung macegodang do marsogo niro hatuau ala tulu bulat do piau calon pegawai dope nunga disuruh amang boro di amang silitongau nau di luar kota. Jut. Jadi kadang merasa cemburu. Buasa saya si Berlini disuruh amang Hutapea, bapak Hutapea di luar kota. Buasa dang dohot au. Ibege pinggol humay mangalu-alu matu Pak Hutapea unang pebiki-biki audo namar suruho hobar tuturpukon amanginang sada pemimpin nama dok unang Pak ulu-ului ali ima rahasia ni kepemimpinan, rahasia ni debata beda doko rahasia ni kepemimpinan na adong di Portibion. Saat na tupan pensiun now, kebetulan memang sehonan halak Kristen dong pimpinakku, adong halak Sunda pasundan. Tok songoni, unak porsea ho anak ni debatado unang tatangi-tangi akka dongammi au do namar suruho borkat. Jadi salah dari pengalaman pribadi do diawi amanginang jala di Dr. Sumaria Anirun. Kau kan gembala, kau percaya kepada Yesus Kristus. Saya ditogi honor doau martangi yang di bagasan ruangan. Alani pangalahon iba mungkin. Alana awa manginang dang napabuawon manang nadia pe sebelum roh pimpinan ngadisiau. Parhase yang tikti. Halak dongan roh jam 8 au jam 7 nunga di meja. Roh pimpinan. Berlin kita berdoa. Sayodo hatani Pak Sumaria Anirun. Mangulu do pesatu noeng marumur sia tahun. Tinggal di Cilandak. Di silazu kami komunikasi. Jadi di alania bang, contoh dona hubai tu hita saluhutna asa toktong hita. Arape nama sa di pakangulaon ni ngoluta di asaganup akka ulautai toktong hita di bata Yesus Kristus nata pangasahon di ganup akka ulautai asa margogo hita di lehon lasni roka. Napaduahon damang dainang asa patuguhon hapor seautai nau manada Kristusi. Bado kita patuguhon hapor seauta. Songon nakaningan edeni kurina kami songon nahona makkamuleatehon. Alai songon na singgip naking suara hubigi. Adong na tinggil, adong na singgil. Alai salugut na ama inang
tadda hamulatian ni rohamuna do itu adopan ni dibata. Dihangulu hokamu do eddemunai odo sada suku-sukun. Dihamulati hokamu do tu dibata bahwa dang alani gogomunai. Dang alani malo pemimpin manang guru muna. Alisa luhut nai marhite tod di perbadian namian di bagasang ganuk hamu. Akan namanget dehoni gabe ngulu nai baru. Tadani Yesus Kristus nama nguluhok kamu di punguan ina Kamis. Unang marungut-ungut ate. Amuna. Di sipata akaina olo do sipata marungut-ungut alani namale jadi nasida. Nah songoni dong ini Qur'ama nuai lagi kunjungan kasih. Siang ma Qur'ama niguriata gabe juara di tanggal 10 tuluan tatangnya koma asa margugu nasida. Na parpudi amanginang si rajumatta marhite turupukon asa mulak kita di bagasan las niroka. Margugu kita mangulahon akka ulauta siganupari. Marlas niroka kita marhite tod di perbadia namian di bagasan ganup kita Yesus Kristus nama ngapoi rohat tabi. Napatugugon hapor siautai nang pe adong akka gangguan-gangguan di luaran. Di palawas de bataduin waing masa di hita bangso Indonesia asa tong marsihokot tu ibana kita. Sebagai contoh masa tertabrak pengemudi ojol. Tungima marsak nina tua-tuai. Tangis nina tua-tuai. Alai di pakulingi de batado marhite tod di perbadia. Di lehon di ibana tu KDM laho palasur rohana sida. Dia mai dilean sada jabu diangkat gabe anak anggini pengemudi ojol naung tertabrakon. Odo sada nata harajumi nata haporsai bahwa todi ni debata do mamakulingi mengalehon nama ngurubi ima rahasia ni debata tuhita ganuk. Napa dua kon on tuak kana poso ate jodoh ima rahasia ni debata naso tabuto. Kepada anak-anak kami ya naposo bulung kalian tidak tahu apa yang akan datang. Ya, jodoh kalian adalah Tuhan Yesus Kristus yang memberikan. Kalian berpacaran, tapi belum tentu itu yang terbaik. Kita tunggu jodoh yang diberikan Tuhan kepada kita. Itu. Percaya kepada Tuhan Yesus Kristus bahwa Dia sebagai pemimpin dalam kehidupan naposo bulung. Dan yang terjadi pada saat jangan ikut-ikutan godaan-godaan iblis yang sebagai mencela kehidupan kalian, masa depan kalian. Ya, anak-anak kami naposo bulung, supaya kalian tetap teguh, berpegang teguh kepada firman Tuhan. Serahkan segala pergumulan hidup kalian kepada Tuhan Yesus Kristus agar Dia memberikan yang terbaik dalam kehidupan kalian. Baik di sekolah, baik di pekerjaan, baik itu jodoh, itu nanti Tuhan yang memberikan yang terbaik bagi kalian. Sebagai pemimpin,
Tuhan Yesus Kristus sebagai pemimpin di rumah adalah orang tua. Ikutin perintah orang tua. Walaupun sekali-sekali dibentak. Itu karena kasih karunia. Kasih orang tua kepada anak-anaknya melalui Roh Kudus yang dilimpahkan kepada orang tua untuk mendidik dan mendoakan anak-anak kami seluruhnya. Kiranya Tuhan memberkati kalian. Damang dainang nahina holongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus na parpudi madokonon ginalaho patuguhon hapor seotay di minggu na palimahon di bulan Agustuson di hari marsugut kita mangula akka ulaon toktong mata pasahat da mata di bata ala ibana do na mangulho kita di gulmit ni ngulut taon nang di parto diot tapi tapasaha matu ibana asa ibana na patureho kita di galnup gulmit ni nguluta unang sai ta olo kita di ela-ela ni akadongan aimada amat tasianu songonon aimada inatasian unang taparrokangon unang tapaingot-ingot alay mangasahon Yesus Kristus nagabe uluan ni kuria uluan ni kita halak Kristen na porsea tu ibana toktong mahita di bagasan ha porsea no tugu asa marsihokot di pasu-pasu Tuhan debata mahita salugutna diganup akka ulauta sian sadarion saha rodi saliling nililingna amin martang yang mahita mauliate mahu sobahok kami tu ado pamuna badia ili Tuhan kuhilalang kami do todim todi parbadia na mangaleho bisuk di kami hatorangan ni pikiran sahala na siya koy letukan di natu mangikon hatam gabe bokal di panggulmiton ni ngulu nami asa tok-tok kami porsia na gabe hodo uluan di gulmit ni ngulu nami rodi saliling ni liling na di partikian opel Tuhan di bagas jorom marsada niroka kami pasahaton hamulateon niroka nami tua dopa muna badiai kami naro di bagas jorom di pataruko torop sopiga dua lemang dirajumi roka nami oleh Tuhan dinaborkat dongan sahuria nami kur letare wik Betlehem na nilukon ni amang padita tubing patupahon kebaktian padang pergugoy manasida alitukan jala parbisuki pasu-pasu diganup akka ulaw nasida di anyer terlumubi alemang perdinggan basa na posom di napasahaton hatami toktong maparbisuki persahala ibana asa dibakasan las niroka nasida salugut menikmati natinop pamili tukan di anyer jala pataru manasida mulak sian anyer tu ingalan nabi asa anggiat di bagasan las nirokan nasida di minggu na mangihut rap marsaur kami di bagas joromon letukan terlumubi aleong perdinggan basa di punguan ama saresot bonang indaw na letukan dina mangibati huriam HKBP Binong ginalaho madohoti na sida letukan festival 2 bulan na mangikut toktong maletukan leho gogo ni nasida leho bisuk asa toktong nasida letukan boy marsuara na uli di bagasan las niroka dinama kirim hami sara sotono letukan dinama dohoti festivali asa marlas niroka nasida marlas niroka nang hami dilehokona sada kemenangan nauli di nasida letukan alia mang perdenggon basa damar ningot do kami letukan natongon dia pala ditikyon tung mace gudang do ruas ni huriamna di bagasan parsahiton do pemulikan tang boy hugari hami letukan sada-sada ali parbinoto do ko
Di bagasan serep do untuk niroka kami mangido tu adopamu na badiay. Asa apeko matanganmu nasun badiay. Mamasu-masu sa lukut akka ubat na pinangan nasida. Songoninang akka sipanganon pasu-pasu letukan. Pergogoi parbisuki maletukan dokter nang paramedis. Asa anggiat letukan tanggal panakit sian pamatang nasida. Songoninang ama nami ina nami natongon dipemulihkan di tongan di bagas nasida. Tong maletukan jagai nasida. Pasu-pasu jala perbadiai. Terlumudi alemang perdingkan basa upasahat hami maturuas ni huriam. Na dibagas selas ni roka. Marulang tahun hatu tubuh songoninang ulang tahun ripek. Pasu-pasu nasi dalukan pergugui. Ditabani umur. Nasi dalukan ajari pakulingi nasi da. Madok mauleate tu adopamu nabadiai. Song-songoni alitukan hubuak kami babangso dok negara namio tu adopamu nabadiai. Di partikian sonari alitukan di akhir-akhir ni bulan 2 Agustuson. Gudang akan masak. Marsak do kami alitukan. Alina maporus mahami tu adopamu nabadiai. Alasian pamotuamu do namasa di tonga-tonga ni bangso nami do negara namio nalitukan. Di ela-ela. Di paluas hodo lemang perdingkan basa. Alani alemang perbisuki ma pemimpin-pemimpin nami. Pergogoi nasida alituan jala ajari manasida. Mabuat negara namion tu hadameon. Dokot las niro hatu akka arina mangikut. Pakulingi nasida alitukan marhite todim todi perbadia jala ajari manasida alitukan. Unang say manortori nasida di penderitaan yakka masyarakat. Unang marlas niroka nasida holan nasida alai rap mahami salukut nalitukan asa sejahtera bangso dohot negara yang tu akka arina mangikut. Ali yang memperdingkan bahasa molo tungadong alitukan. Nah hurang bisuk kami makatakon hatam. Nagajo bohal di panggulumiton ni ulu nami dari marsugut nang haduan. Marpamuati maruham. Jala ajari hamil itu kan tu akka arina mangiut maride todim tod di perbadia. Asa di bagasan bisuk kami makatakoni di bagasan las niroka. Mamuji pasangap guar mudo abediai. Huhut hami salukut nakka perhalado ni huriam amang padita nami. Dina makubasi huriamon toktong mahami. Pergugu ya letukan perbisuki kami salukutna. Asa rap hami doko ruas ni huriam lahu padimudimutton huriamon. Nang huriamon le Tuhan dia marsakap di bulan Oktoberon patu pakon pesta gutilon. Pakulingi hami salugut na ruas ni huriam asa parcidokot. Dinalahu makubasi ulawunia le Tuhan. Dokot panitia nang pinabaktik ni huriamia le Tuhan. Pergugui nasida perbisui aletukan jala pakulingi salukut ruas ni huriami asa persidokot si panupahi pasahaton panumbo patumona annaniula ni tangan nami aletukan asa merlap hami merlas ni roka maka muletehon pasu-pasum di tonga-tonga ni huriam HKBP Bonang Indawan amang perdinggan bahasa molotung peletukan udang akadusa pangalesun nami hurajuhami dole Tuhan marpamuati maruham sisa masulukut nakadusa pangalesun nami asa tamahami gabe habaoran ni pasu-pasum marite Kristus Yesus martangnya kami tuko amin. Hurian itu hatta tapuji matu hatta maret dia mahita huhut mahita pa sahaton peliat tanah duminggan tuadupan ni debata.
Taedeon ayat namang yun. Tatangnya koma peliata martangi ang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-leon na denggan doot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian niya nilihomi tu kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulukon harajau mo ni tonga-tonga ni huriam dokot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say sau malomon ni rokam di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasad dami, jalat rapta jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sadakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin.